Lantaran kerusakan jalan Kenanga semakin hari semakin parah, membuat warga di Kelurahan Baturip, Kecamatan Lubulingga Utara 2 secara swadaya memperbaiki jalan yang rusak. Hal ini dilakukan atas inisiatif dan dana dari warga sendiri yang prihatin dengan kerusakan jalan tersebut. Apalagi banyak dari pengendara jalan yang telah mengalami kecelakaan lalu lintas. Berry, salah seorang warga sekitar yang ikut bergotong royong mengatakan, kerusakan jalan ini sudah terjadi sejak beberapa tahun terakhir, namun tak kunjung mendapatkan perhatian dari pemerintah. Menurutnya, perbaikan sudah pernah dilakukan, namun hanya sebatas tampal sulam. Perbaikan dengan cara tersebut pun dinilai tidak efektif, sebab jalan masih saja tetap rusak dan semakin parah, apalagi saat kondisi hujan. Harapan warga, pemerintah Kota Lubulingga segera memperbaiki jalan yang rusak sehingga aktivitas warga menjadi mudah dan lancar. Mengingat infrastruktur jalan adalah kebutuhan utama masyarakat. Apa? Memperlancar jalan lah gitu. Emang kondisinya cuman mana kak jalannya? Parah kemarin itu. Berlubang dalam karena seringnya terjadi kecelakaan. Pakai dana pribadi berarti? Iya, dana pribadi. Jadi kita harapan kita dengan pemerintah Kota Lubulingga gimana? Ya supaya tolong dong pikirkan jalan gitu loh maksudnya itu kan. Tim Liputan Silampar TV melaporkan.